Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May mga naman sa ato na mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline ay karon nga daw amoy ni kuntaning ginapaabot ang mag-umpisa na ang implementasyon sang quarantine pass or community or ining ginatawag nga HQP, home quarantine pass sa Bacolod, pero tisubong nga daw wala madayon. Aksyon Hotline! Huwebes kita nga presentation September 3, 2020. Aksyon Hotline! Kumusta naman kamo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan magapangalagad kita tub-tub na naman sa takna ng alas 9:15 karon na nga aga. Aksyon Hotline! Ang aton pag-abi-abi sa tanan nga mga kaaksyontang nga nagamonitor hindi lamang sa on-air kundi lakip na sa online. Ang mga nagatutok karon nga aga pagi sa ila sini nga mga Facebook page o pagi sa ila sini nga Facebook, sa amon sini nga Facebook page nagatabid na, amo man sa YouTube. Available kita para gid nga magpangalagad sa inyong tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod inyo mabatian. Aksyon Hotline! Kumusta kamo? How do you do mga kaaksyon naton dira nga ara nagatrabaho mga OFW nga mga Ilonggo kag mga residente na no sa iban nga mga pungsod nga nagamonitor. Kumusta kamo kag kabay pa maayo lang ang inyo sining nga kondisyon? Aksyon Hotline! Aksyon artay hupon checking in diri sa Aksyon Hotline. Anong pilag ka madaragko naton nga matalakayan na karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sang kulang na imprenta nga mga home quarantine pass, kag bangod sa kakulang sang tiempo, wala mahingagaw sang mga kapitanes, kag mga opisyalis sa barangay ang pagpanagtag sang home quarantine pass. Damo pa ang kulang, ganigin pa isol, tob-tob sa Setyembre 6. Aksyon Hotline! At least may tiyempo pa subong ang kalabanan nga waay madala pa sa listahan to kag ang mga nagkabalaka kag gagabing nga naghalaka pinanawag nagapamangkot kung anong system bangon nga wala pa sila nagkabaton sang home quarantine pass angan-angan lang kay ini gina-expectar nga ang pagpatuman o pagbantay na sa pulis sa palabuton pa nga Domingo. Aksyon Hotline! Galing kay ang talalupang dondre, bisan nga Domingo ipatigayunon or magaumpisa ang implementasyon sang HQP, ti sa gihapon, hindi mo man magamit no kinabutang sa ginpagwa ni Mayor Bing Lunadia nga ang paggamit sang HQP kung adlaw nga Domingo hindi ini pwede o kon suspendido. Aksyon Hotline!
Storyahan tanan karon nagkagabi una na batian diri sa Aksyon Radio Bacolod matapos nga mismo ang Liga ng mga Barangay President nga si Councilor Lady Glis Gonzales ang naghambal nga ti problema gid nila way labot nga nag-hire na sila sa tao nga maglibot sa tagsa ka barangay agon magbulig lang sa distribution sang HQP. Ang sadya pa kay ti way gali magkompleto imprenta. Abi ko gani kon may basihan na kita sa last to bla no nga pag-distribute ginapasubmit man kabay na ang tagsa ka barangay kon pila ang dapat sa ila o di na may diferensya diri man ang pag-isip sa nag-imprenta or ang base kon ang diferensya ra man sa barangay nga kulang ginhatag nila sa ila sining ginlista. Ano pagid ang aton balita karon nga aga? Ang talatapan sang City Health Office. Grabe ang pila subong adlaw. No, grabe gid ang pila. Why? Umpisa kaina sang aga. Sa report ni Aksyon Alvin Grava dito sa lugar, grabe to ang linyahanay sang mga pumuluyo o sang publiko nga luyag makakuha sang health certificate. Ano ka importante ning health certificate? Ang health certificate, kung wala kasi na sang ginauyatan maglagaw ka o kung mag-travel ka out of town, bisan tumandok o kung dito ka binagapuli somewhere in Southern Negros, ay hindi kaya dali-dali magkasulod, kapin pagid sa kabankalan. Amo man ni siguro mga nag-deliver, ginakuha, ano pangayuan ini sila sang City Health o sang health certificate. Pamangkot, di ginugin, ano ni man, why naging isang solusyon di ang taga-CHO? Paano ini ma-providean nga hindi man maginutok na ang publiko nga nagalinya, aga pa, ang iban kuno, tuwang gabi, piyara na nagamat-amat lapit sa talatapan sa CHO para kakakuha sila numero. Ano pagid? Ari mga transport organization, isa na diri ang grupo sang Stone, nagaproblema subong no bangod sining regulation sa pagbiyahe nila blang nga daw way labot balda na kung i-regulate kag ibanan pagid ang kadamoon sa pasahero bawd ako gid ini nga sakripisyo. Ma-update man kita karon kay diri sa probinsya sang Negros Occidental, hindi lamang ang SP o Sangguniang Pandalawigan nga talatapan ang ginmando sang Vice Gobernador kahapon nga ipasira kay may isa naman ka technical assistant sang board member nga nagpositibo sa COVID-19. Sa syudad Sambago, no? May ara man mando ang city mayor nga si Nicolas Yolo kay pila ka nurses nila kag pila ka personnel sa DRRMO uy nagpositibo man sa COVID-19. Pila lamang ginasakaton talakayan karon iya nga aga diri sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan action hotline. Ang importante remind ko lang kamo sa mga nagapamangkot, ang iban siguro basi way pa nagkabukad sa ilang mga Facebook, ang iban way pa nagkapamati sa Aksyon Radio kaina, suliton ko lang na wala anay subong implementasyon sang HQP gin paisol. Kay bisan adlaw na kay nadamong yapon ni guro way kabati bla na basi way man sa social media nagababad. Way guro information kay bisan on the way kita pagkadto station damo pag nagatext niya tinano na kumusta na da way paya na ginpatuman ginpaisol gani sa adlaw nga Domingo. Kaya mo na ang pinaka-kuan subong, no? Pinaka-the best. Now, iunahon ko lang si City Administrator M.Ang, no? Kaya aring problema dirabla sa City Health Office. Si Dr. Hinsoli, finally nabatian sa iya, nagsabat lang sining aligasyon kag ginareklamo ni Councilor Wilson Jun Gamboa partito sa plano nga baklon nga vitamins, no? Sa vitamins tuya kag sa itong mga bulong bla nga siling ni Dr. Hinsoli, siling nga natural na nga patasan siling yung presyo kung nag-request ka. Oh, niya provide pa man ang mabakal
Kaya yun nga ang problema sa uli, kung magkulang, sino patabunon nyo? Ako? Action Hotline. Pero ang aton diri punto subong na ni Doc Hinsoling, ang daw kalain na gid sa system da actually subong kung maglabay ka dira sa City Health, ang kilid nga portion sang City Health sa Guada, buta gihapon ang problema kay wala social distancing. Action Hotline. Pay gidayagin na saynan, tadi nag-request ng taga CHO, si Axon Alvin, wasi maswingan mo daliwatoy kung lapit-lapit ka sa area bala. Kaya paglabay ko ay lang dugay, ang mga tao sa sagwa da, nagadukdukanay kung sa karaya, pabla nag-ipingay gidya, tiway social distancing, ginatingwaan tani, nga ma-regulate kag ginawat nga remind sa public, social distancing kamo. Tinga mo na nagkalanabo da, si Dr. Insuli, abi itrayta, kay siya malang nimo, magka-solve sining problema kag concern siya naman lang ni magka-address kung tani na kung anong himuon kag butangan gid sa regulasyon nga hindi man ang tao na magala kag ginutok ko because at the end of the day ginatagan mo lang ya dugang nga problema ang public nga halaka tinerda o gay ng publiko nagala ka linya or pila sa pila ka mainuras. Di may kumasigurado ng tanan nga ra nagaling niya wai asang infection sa COVID. Action Hotline. Halimbawa, may ara abi karon sang infected sa COVID dason magpalauli ni sa mga lugar nila. Kung di ginalitan lang naton to, ang komunidad kag ang pamilya sang tawo, ano na naman, ang sistema do kulang gidaw. Action Hotline. Itingwanta si Dr. Insulin nga masugilanon kay basi pa malang may advisory or plano di sila. Amo man ang Committee on Health na para makakuha kita advisory kay importante ini mo nga mabalaan sa publiko kay ang iban ang ila malang ya tuyo nga linya dira agon makakuha sang health certificate, no? Requirements among subong maglagaw ka tuod out of town. Bisan nga tumandok kasi ng lugar, mabisita ka, halimbawa sa pamilya mo, may mga check-up point, ginapamangkot ka, dingkalin, pagbati nila bakulod, silingyan din nga barangay, kung hinali ang barangay ginalinan mo, ara sa listahan nila nga may damo positibo nga kaso sa COVID, damo requirements, kag hindi kag hindi pagpasudlon. Action Hotline. Pasudlon ka man, pero obligahon kanila nga ipaidalom sa 14 days quarantine kag iswab. Action Hotline. Ti kung hindi ka na lang magsulod, balik ka lang ni sa bakulod, amo nang magkabudlayan, subong, hindi mo man mabasol ang mga LGU nga nagapatuman sini, bangod kay hindi Manila, luyag nga may ara sang malitan kag madugangan ang ila mga cases. Kay dawalo subong, mga banwa, kung hindi OFW ang recorded nga kaso sa ila, ti may mga local transmission man mo. Action Hotline. Ti ambot na ini, i-arrange siya lang kunong system. Actually, si Doc ara sa piyak na line, sila niya i-arrange siya lang system, pero hindi siya magpa-interview. Doc, ang amon man lang tani, di jutay lang niya. Nga makabulig man ta paintindi sa tawo, ti sinong pambalon taman, si Axon Alvin, basi lapit ka datoy ang mga guard na nila blasang CHO, pamangkota na be, kung anong ila panugyan da. Action Hotline. Nagligad ang daan ang isyo da sa mga guard na sa CHO, atong mga nagalinyada, nga ginpalin na ganito, kay kuno ginabaligya atong ticket, no? Inaano bang klase sitwasyon naman? Action Hotline. Di hindi si Dr. Insoli magambal, kay sila nga i-arrange siya lang ang system kag nagalain ang pamatsyag niya. Pakonsulta, Dok, kay basi kon kuan bla, basi kon sobra na sa kapoy. Action Hotline. Pakonsulta sa upod mo man nga doktor, no, parang mahatagan ka sang vitamina. Babakura gid ang immune system, Dok, ha? Kay kabudlay sa mga tiyempo. Action Hotline. Sige, pagkaronan lang na, unahon natin si Mayor Nico Yulo sa Bago City. Kay Ario, dira sa may bago, may mga cases naman eh. Kag ti may nag-positive na naman sa mga personnel,
amo ni nga confrontliner ka, hindi ka gid magkuan mo, hindi ka gid mag confrontliner ka abing nga ikaw ang nagligad sa Bacolod Committee on Action Team on Returning OFW. Din kakita sila ang atro nga to nagapulaw bugtaw sa pag-asugat akomodar sa mga OFW nga nagapalauli. Action Hotline. In fact, ang subo kay may napatay pa nga mismo miyembro kagamugid ang frontliner upod ni Councilor Israel Salanga. Action Hotline. Tikon mag-amo ni nga sitwasyon nga ang mga OFW subong gani pagustuhan na lang mo. Halin sa airport, halin sa puerto, mapuli na lang yung sa balay nila. Action Hotline. Itsay ko man agad kay Councilor Salanga kung ano na karon ang iya komitiba ni ano ni gintunaw na ning committee ni Councilor Salanga since nga ang taga-uwa may araban niya desisyon mo nga gusto nila ya papulion na lang ang mga OFW yang akon gani pa-analysis di nga silingkuan na niya kwarta gurong uwa mo ni nga hindi na sila mag-regulate ang ilang rason kiti negative na manalin sa Manila. Action Hotline. Agwa sinindawagin respeto sang uwa ang mga regulasyon dire sa bahin sang probinsya no kag syudad sa Bacolod nga dapat mayara sang mandatory quarantine sila no mapaidalom sa 14 days mandatory quarantine kag ibutang sa quarantine facility. Action Hotline. Ay pertete himaloon tani karon kay kon cases iya sang COVID hindi tagid bangbang sige gihapon ang pagdugang sa magkaso diri sa Western Visayas diri man sa bahin sang Bacolod kag Negros Occidental. Action Hotline. Okay so hindi si Dr. Hindi mag-grant siyang interview si Dr. Hinsole kay hambal niya. Lain matiyag niya kag number 1, utangan niya lang kuno maayo nga sistema. Online sa hotline. Online sa hotline. Pa-update lang ko unahon ko lang kay Councilor Israel Salanga kung ano nang status subong partitioning pag-decide bala sang uwa nga madiretson lang pauli ang mga OFW siling ko tinano man na-dissolve na ni ang kay Councilor Israel Salangang Committee. Ba kung sige man kay kung diin batong kapangabudlay napulakan pa sang tao bangod sang risgo nga ilagi natubang tigulpiada lang niya mo ning desisyon nga way ganido duay abla respetasyon. Joining us this morning is Councilor Israel Salanga. Sir, good morning. Good morning, Axonar. Good morning sa mga tagpalamate. Salamat gid sa time, no? Sir, after sang I understand by appeal, no, kay bisan ng ACE diri sa province and even Vice Mayor Elcid nagmuno kagabi nga may appeal kita parte sa desisyon sang uwa. Nano natabo sumong committee mo, sir? Sige pa man ning atro. Yes, Axonar, pali ang tabo, nagpanaog lahi si National IATF nga hindi dapat quarantine kag i-swab ang aton ng mga OFW nga mapulit mga probinsya. Tungod sa Manila pa lang mismo, meron sila sang swab kag na-quarantine ng probinsya. Aha. So, although hindi siya 14 days, kita pag-abot nila i-swab sila mo after 2 days or 3 days na rin ang resulta, tuloy sila. So, hindi ka man niya 14 days. Agi panawagan kita na memo ni National IATF kag hindi din sa Bacolod lang Axonar ta sa bilog sa Pilipinas, no? Applicable sa Pilipinas may mga balik probinsya program. So ang ginimo naton nalawag naman si OWA sa ato nga basta lang ati amo ning memo hindi na kami maka-accommodate OFWs kasi ang responsibility sa pag-accommodate sa pagpakaon sa aton yung OFWs pagpuli is OWA. Bilog na yung Pilipinas sa national mandate, no? So nagambal naman si OWA nga hindi naman sila maka-take part. Ang ginimo na lang natin subong kasi gulpi-gulpi siya nagabot tapos ng mega pag-abot ng memo mega puli. So yun na palang kabudlay plasta wala kung anhon tali sila tungod suliman ni sunod daw nagabot ang memo subong mga adang nagabot ang OFW. So ano mga decision pag hindi mo naman national art at subong gasugat kita gyapon ato niya team na sugat gyapon naton ang mga OFW dito para hindi kabla magbilang talang bala kung ano mo nila kay kung tulokon mo ang lahi gamba saya nga
pag-abot kay puli ka mo sa inyo balay. Okay. So hindi mo naton diri sa Bacolod sugat gihapon hatag instruction, hatag guideline, endorse sa mga kabarangayan. Kaya mas namin, igit niya kabadlog gihapon ng barangay naton sang nagapinuli ng OFW eh. Makapuligay bala si LGU kag si barangay monitor sa aton mga OFWs. Although in fairness mas mga OFW naton since nag-start ni Action Art, grabe ni siya mag-cooperate siya, wala niya issue sa protocol naton. Amo lang kita galing, from airport, sugat, briefing, hatag instruction, tulong sa Bacolod, and then kita kita sa isa ka holding area, dito na sugat sila mga pamilya, or pwede man niya isugat sa mga barangay, tulong sila mga panipalay. Ang additional lang kita yung risk with Risabong is of course, Kablok Action Art, even ang naginabot lang sa nga Agosto, ang last batch pala, ang nagabot, ay di ba pag dyan na nag-positive gyapon niya. Meaning why talaga zero diya when it comes to positive negative. Sa Manila, positive dili pag-abot sa Bacolod, why takabalo kung paano na-contain siya during travel. So meaning katakog gyapon sa risk na ito Action Art. So ang mo naton, since hindi na mag-take part si OWA hanggang nato niya national gambal na yung diretsyo puli, kay sa Manila, pero negative na, ma-conduct ito gyapon sa strict na home monitoring sa ato ng mga OFWs para masiguro gid nga ma-observe gid lain sa magilagaw sa maginuwalay. So may mga protocol kita nga i-set together with our punong barangay para ma-monitor ang ato ng mga OFWs sa ilang mga panimalay. Pero Action Art naroon ko ato mga OFWs masyado yung kaka-cooperative. Wala gid yung encounter ya daw ka major problem gid sila. So ang baga mo ning himuon tapos sila istoryahon kiti kabalo man sila nga ila mismo pamilya ang ila proteksyonan sa nila So anyway, sige man gyapon gali ang imo sining komitiba yan nagatrabaho gyapon monitoring pero galing ang problema sini kay hasta na lang naglain ng desisyon sang uwa why gid proper coordination communication sa office sa imong komitiba. Correct. Nang last minute tiga-sigla kita gapon niya expect niya kung namabot o wala. Pero but nevertheless, sakto na yung Action Art sambal nga ginimo nato niya. Kaya di mo pwede nga tungod why naman ta mo. Data man nga sa bulo ta bala. Kung hindi mo niya nang sugat gapon niya mas namin kinaya nga pag-abot sa bulo ya. Welcome ta gapon sila ya. Ginabuligan. Gaan sa guidelines buligan ta gapon assist sila makalabot sa Bacolod kung ano mga concerns sila dito. I-coordinate gyapon. Example, Action Art, kung pagpuli sa inyo balay, nabasa nga daw hindi maayo, coordinate lang sa BIRT, mo sa amon ng committee, ma-assist kita gyapon sila. Okay. Sige. So, keep us posted pero may mga OFW pas bongara sa mga hotel nagkalabilin? Ang ginhimon ng Action Art, ang mga OFW na nag-abot ng September 1, 2, 3, gin-hotel tanay for like 3 to 4 days. Gin-start ang sistema at Action Art mo, para kaluin sa mga kapitan tayo, kaya kibuton ka na karon niya. Pag-abot sila, dahil sa puli sila balay, kasi salang yung mga punong barangay, sa kaluin man nila, tanan-tanan subong ginsulo nila. So nangayon kita sa OWA, sang time na ma-plaster ang sistema naton before na nilabugaan. So nagsugot na si OWA, nga bisan 3 to 4 days lang, i-house yan na yung mga WS na dire para ma-endorse sa papel sa mga kabarangay at monitor na ito ng sakto. Pero ang mga OFW, at least ang uwa, ginakomodar pa Manila. Na kung pa rin siyang request mo nga 2 to 3 days. Yes. Consider pa nila Action Art. Bali ang ginabot last week, amon na tong last na batch. Cut off, so bali sa buwa, sila nga mo naman cut off. But ang amon niya request, mapatunon ng anay, in-consider nila. Ate, sige. On that note, Councilor, salamat sa time. Good morning. Salamat. God bless. Action Hotline. Ini dugang naman nga responsibilidad kag problema sa mga barangay kung mag-alabot ang mga OFW. Nga, ti ipasa sa imo to, ipadala sa barangay mo kag ikaw monitor, kag ikaw pasiguro nga hindi ni magguluwa. Hopefully ang mga OFW ka-intindi man isang risgo nga dala nila. Although nga nakapatigayon na, sang RT-PCR test, sa una parting requirement sa National Gambal, hindi, paidalom ka mo sa home quarantine kay hindi tama siguro. Pwede nga ma-detect, may karawigon, nga pwede pa na, o kung dira mo i-monitor ang tao kung bala, may mga sinyales kay ni siya, may COVID. Kag na-infect. Tisubong lain yung system, ginabag-o nila ang duda ko tinuway ng guro kwarta ni. Damo reaksyon diri sila nga ano ni Bacolod City, orong sulong kita kung desisyon kag antes tani magpagwa ni sang mga advisory
executive order, ginsigurado kung tani, nagligad to siling to sang na-interview tani do si City Administrator Imang, do okay naman tong tanan nga home quarantine pass. Action Hotline. Ano tabo to haw? Ngagin, way kay nga gawaw? Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sa bisang anong kalintangan.
kaya pabalita pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. So sila nga dapat yung paiwayan ng sanitation permit requirements for business permit kaya mo nang gadumog na sa CHO. Kaya it's not only for medical certificate required for travel under COVID and may ara pagid kuno nga business and work permits. Action Hotline. Tiyan mo na. Siya nadlok si Dr. Wala abot kailangan matsyag na nadlok sa pa-interview kaya may basi malabot ko sa vitamin C. Mga vitamin C man ang yayaman. Action Hotline. Nyamanan na ta sa urong sulong na Mayor. Mayor, sino ding may diferensya man? Akigan ginisla ni Mayor Bing mo nga ang wanyo anay gin siguro. Ara na da kompleto na ang mga executive order, way may ngagaw sa barangay kuno kag kulang imprinta, Mayor. Action Hotline. Sining mga home quarantine pass. Pero pagkaroon nantay na mga ka-aksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Iagawan ko lang sa Mayor Nicolas Yulo sang Bago City kay masubo-subo maning balita to di arari mo nila personnel possibly medyo limited siguro ni ang pangalagad sang ilang mga personal da bangod sining panibagong development nga may mga nag-positive. Joining us over the phone is no less than Mayor Nicolas Yulo. Mayor, may aga? Mayong aga man da sa imo. O siyempre ang kapamati si mo, mayong aga man. Kapin pa ang mga taga-bago, panamyaw kita sa mayong aga sa ila. Salamat gid no. Ari kami ni Action Boy di si Action Art Mayor. Mayor, anong natabo tell us nga dogin pa sila temporaryo ang DRR mo ang operation nila? Okay, ang may nag-positive kitang tatlo ka responders, apat tanan kami sa ka-utility I think so apat tanan ang ini siya dala ni sila sang aton time out weekend kundi ingin patigayon naton ang mass swabbing naton sang Lunes. Okay. So nagkuha ng results nila nga positive sila. So aton nga naging lockdown ang aton gidyang DRRMO, no? And then ma-decontaminate sila, assessment sang sinong close contacts ang apat
to, kag ang wala man lang niya ka-contact, mabalik sila sa ila trabaho, Okay. kag mapadayon-dayon ang DRRM. But it will take about 2 to 3 days nga assessment naton. Aha. Pero yung mga nag-positive, halin sa nurse, utility, 5 sila mayor, no? 4? 4 bala mo. 4. So, 4. Pero I think may minuguha pa, no? Okay. Pero ini sila subong asymptomatic, way man sa mga sintomas nga nabatyagan. Yes, correct. Correct. Wala sila sintomas ngayon nabatyagan. So, ara naman sila nga daan, isolated na sila, halin sang gin-swab sila. So, hindi magit, gusto ko lang ipabalungan, hindi magit nga mapiang ang aton ila trabaho. Kaya there will be other agencies that will help them sa ilang mission, no? So after the contamination, disinfection sa office, most probably within 3 days, mabalik naman mabukas naman. Mabalik ng operations, yes. So, depende na sa aton contact tracing. Okay. If there are enough personnel nga magbalik, nga hindi wala man lang close contact, mabalik ng operations ng DRRM. Aside sining taga-DRRM, may iban pagin nga department da sa bago city government nga nagpaidalom sa sadtong ginhiwat nga mass testing? Mugid over 100 nga frontliners na nagpaidalom sa mass testing na. Okay. No, kaya gusto ko ipahibalo sa inyo ng medyo 318 out of 800 lang ang aton nga target. Pero sa assessment namon, daw nauna na kami sa mass swabbing. Kay halin sa contact tracing namon nga nagsugod August 3, 1,200 na ang na-swab namon. Okay. So, plus the 318, about 1,518 na ang na-swab namon in a span of only more than 2 weeks. Okay. Less than 3 weeks, more than 2 weeks, mga 1,500 na ang na-swab natin. Hindi na ko katag mo sang kuntila sa 1.5 ang nag-positive, pero very small portion. Very small portion ang nag-positive. Pero why pa subong ang total sina nga result sining total number nga nagpaidalom sa mass testing nga naguluwa? Wala pa, no? Okay. Pero sa 1,200 yung naging mass swab natin yung as a result of the contact tracing, may mga results na naiya. No? Hindi na ko katag mo percentage, but I can provide it later. Pero ang 318 niya nga patigayon sang Lunes lang niya nga adlaw, hindi pa nayatanan, wala pa nayatanan nagwa pa. Okay. Finally, Mayor, anong imo sining panugyan kag imo sining mensahe sa mga taga bago, no mga bagunhon? So, amugya pon consistent kita sa aton panawagan, sa aton pumuluyo, na hindi kita kabalaka, pero alert kita permi. Kag sundon naton ang aton safe protocol, health safe protocols naton, ang pagpaginaw o pag-alcohol, permi sa aton kamot, ang pag-usar sang face mask at face shield kung ara ka sa publiko, kag kung hindi ka kalikaw, ma-social distance ka maghambal sa imo nga kinanglanon hambalon. Amo nang 3 safety measures naton nga malikawan naton ang spread sa aton COVID-19. On that note, Mayor Nico Yulo, salamat sa time. Good morning. Thank you. Good morning. Alas 8:45. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Para sa damit na nyo. Agad pa siyang banwa, mabugaw nga
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19.
Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Action Hotline. Good morning lang kay Yoko Kagalanan Miliendes. Nya mo man diri sa Cebu, protocol gid kinanglan kay kung COVID lang ubos na patay diring tawo sa Cebu, ang wa sang tawo gipahog kag ginainto lang. Wala man support ang gobyerno naton nga supisyente. Okay lang na kung may kaunon pero kung wala mangita gid ang tawo siya kinanglanon. Aluna Buenaflor Lopez, may aga, Negros, stay safe and God bless. Araman si Reyna Lynn Britt. Siring niya kunta ni about sa second batch. As lang siya kuno ang second batch ng SAP kung saan o ang hatagay sa Barangay Granada. Kaya iba niya nga lugar, diri sa Bacolod ng hatag na. O, sa ilang kuno ipa. Good morning, dapat ipaiway lang na anay ang mga overpricing, ang mga bulong, concentrate anay sa pag-away sa COVID. Remio from Vic Pottery. Patrol reports. Kantuan ko yung agaw sa Action Alvin Graba. May ginrespondihan ang patrol. Action Alvin, good morning. Aksyon na art live gikan diri sa area sang Purok Maninihon Barangay Pahanukoy Siyudad sa Bacolod in relation diri sa pagkasupo sang bangkay sang isa ka lalaki. Aksyon na art nga nagkagina sa pag-abot naton diri sa area o kung sa may sapa mismo sang Purok Maninihon Barangay Pahanukoy, no, aga kulob ni siya kagina. Action art wala lang madugay ginpatakas agud makapatigayon sang investigasyon ang mga kapulisan sa police station number 8. Aksyon na art again. Okay. Ang isa ini ka lalaki sa ginpatakas ka ginaksyon na art. Wala na ni isang bayo pero nakasuksok sang dilargo nga itom, no, nasa puan ini kag nakita ini isang isa ka bata kagina. Wala lang ta pangalan ni mo day, no. Paano ni mo nakita ni siya day? Mga utan niya lugbate, pagkakita ko may tulabong nga naglupad, abi kong tulabong ara pa, paglantaw ko may tao nga may gahapa, abi ko ganit ng ano lang daw kahoy nga galutaw, paglantaw ko tao, nanawag ko din ng tagiyas ang utanan, nagamba ko din sila, ang utanan ko nga mga utod, yung balan ko man, nga minadulaan, tao, ang nila waay man. Sa inyo na yung dampi, taga diri ka man? Oo, dito lang dampi. Pero sa inyo dampi may manadula nga tao sa inyo? Waay man. Kilala mo ni? Hindi. Hindi mo ni kilala? Hindi. So, Action Art, no? Pila din mo ganit ka? 12 anyos, no? Bata. Bali, inang lalaki na, no, may panapton sa inalom pa man? May ara pa man panapton sa idalom pero ang sa pangbabaw niya Action Art wala na isang bayo. Okay. Ang bangkay isang sining lalaki. Actually subong niya Action Art gintakloban lang sang temporaryo, no, sang sako. Okay. While ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 8 ang nagapatigayon karon sang investigasyon sa pagkilala sang sining persona nga nasa puan wala nang madugay. Gina-Action Art gakulob ni siya sang ginpatakas Action Art subong higda na gid lamang. Pero subong siya ginbutangan na Action Art, no, sang police line. Why Action Alvin sa makita ng pilas sa lawas niya or marka abing base mo na ginalinan sa iya kamatayon? Muna ang ginalantaw subong Action Art, no? Kay kakasunta ko amo nang ginalantaw subong Action Art, no? Sang mga kapulisan kung bala may pilas kay sang ginpatakas in Action Art o nagin check sa lawas kung bala may pilas pero kagina sang nakita naton Action Art sa may likod kag sa dughan sini dampi wala sang pilas pero base pa lamang sa ulo kag iban pa nga parte sang yasing nga lawas or maybe kung magadepende na karon Action Art kung ano ang
investigasyon karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 8 as to sa cause of death, no? Pero ano ni siya, more or less pilang pangidaron niya, ang iya height, mga ano, ang belt siyang lawas niya? Not sure. Kuha ni siya action na art, ang medium build ni siya, ang ini nga lalaki kagina sa pagkuhan more or less mga between 40 to 50 siguro action art. Kung daw nagasuksok man sa gani dilargo gali, no? Gasuksok na siya sang dilargo action na art. Si sir, kilala mo ni siya, sir? Kilala mo ni? Magulanga. Uy! Magulang mo? Okay. Anong pangalan? Eric. Eric ano? Eric Barabad. Barabad. Eric Barabad. Eric Barabad. Pila edad niya, sir? Do mga 50 siguro, 50. 50, 51, dira sa. Sir, paano ni na concert? Paano ni saan pa ni nadula, sir? Isang Lunes pa naman pangita. Uy. Sige, pangita man naman sa baybay. Siling niya ko no, dito sa mga tulog sa may palapala. Siyempre kung kaduan ko sa baybay to, wala man sa nakita. So, baligin pangita nyo na siya, sir? Pangita na sa namon. Pero pila po dito sa palapala. Pila kadlaw nyo naging pangita? Alin sang Lunes? Alin pa sang Lunes? Kay siling niya ko no, may araman gambal, nag-upod ko na sa pambot. Mga pamangkot mo sa mga pambot. Man ambas ang nakaupod dun sa piyak. Daway bla na klaro kung kung nakaupod dun wala. So, bali siya, ini magulang mo ni sir, taga-dinig din siya. Dira man sa aning, dira man sa Balay Kapuli. Purok aning. Anong ubra ni siyang victim? Anong ubra sang biktima? Tricycle driver na. So, nadula sang Lunes pa. Sang Lunes pa naman pangita. Okay daw wala sa Kapuli. May pamilya ni siya, sir? May asawa. Sa man sagwa ang asawa, hindi sila kasado. Hindi sila kasado. May bata. Sila bata. Pangalan mo gani, sir? Junel Barabad. Junel ano? Barabad. Paglantaw Junel, to kino nagpalapit siya sa magulang niya, why mo siya nakita nga mga pilas? May pagpalapit mo sa magulang mo, may nakitaan ka nga pila, sir. Nangyari di sagang daw bagras kung nakaigo ko sa bato guro kan kay daw tapos dire sa may pulso din may mut na to basi sa ginting manguro nga pilas dire yo. Pero daw gamay lang hindi man gid nga silinga mo tong why man ni ka suffer nga may auto diabetes, may alta presyon o high blood o nano? Oo, sir, wala ni siya sang naga-suffer o naka-angkon sang mga balatian o nano, sir. Kagi na sa stroke. Kagi stroke. Kagi sa mild stroke. Mild stroke. So, posible nakakadto na siya sa ligwin nga lugar. While galing may balon kung nag-ano na siya. Yes, aksyon na art, no? Subong sining nagtakas for the meantime mga kapulisan, no? Sa idalom sa police station number 8. And at least base man sa pagpahayag sang utol sining naging kilala ang biktima nga Eric Barabas, 50 anyos. Taga-Purok Aning, Barangay Pahnukoy. Nadula sang tinaligdan nga Lunes pa, tiwibes niya subong? Subong so apat gid ka adlaw, no? After 4 days sa Juan galing kay nasa Juan ini action na art nga nagakulob na sa may sapa sang Purok Maninihon, Barangay Pahnukoy gihapon. Actually ang sitwasyon diri subong ginpatakas naman kaginpahalin man ang liban diri nga mga persona para makapatigayon gid, no, sang investigation sa gihapon ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 8. More updates action na art in relation sa pagkasabot sa pagkasapo rather sang bangkay diri ni Eric Barabas sa aton sininga pagpanumbalik. So rekta sa area sang Pahanukoy with action nanikiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. So nga detalye sinikaron plus ang update sa investigation sa kapulisan anong ginalinan sa nga kamatayon, bantayan diri sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19.
Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito... Ang akong reminder sa aton mga ka-aksyon para magpabakod o pagpabakod sa immune system kag resistensya sa lawas ang aton kinahanglan ari ng produkto sang Dr. Alfred Hotline. Good morning lang kay April Gayanilo Montibon sa siyudad sa Kabankalan. Araman si Major John Jewel Batus-Batusan, bago City PNP Chief, kag paring Basti Girhin. Ang iban, pasensya gida nga hindi ko malabutan. Aksyon na tayo hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.